la son si la khain koratrok ke parlo Dolamara Mission ST Joseph Mondoli 3 pen chetong petsi pini pam sande arni ke talon padupon lo bangso amai ke chengpon japi juria divasi Mondoli pensi pang chengpon lo la pen rada tum jeng toy jeng ni pensi to war che jengpon lo la pen ke sotole arvo tame anutin ta otsi hosana David Richoa Phan pu athepi en ponsi kilun pen roar choponsi jeng toy jeng ni pen Dolamara Mission ST Joseph Catholic Church a hemar luan palel la pen ke jeng toy jeng ni ke padonang koke Jerusalem along Jisu Phan ke kroy radatum David Richoa sopo Phan Jisu Phan aman ki pia theke alang liphan losaya moyang song pardon ponsi alang liphan radatum soteliar vo chordamsi jeng toy jeng ni pen aman pipon lo la penson si pini Kristo Phan ke kroy radatum an pini sitame pini son si Mondoli 3 ta armu chetong dunsi kam klem pachun ponlo pini Dolamara Mission ST Joseph Paris angkang kidoan Mondoli 3 pen chetong dunsi bang pharopho sose armu chejeng ponsi kardoma hem an palelo rada kardoma maya dap or phai kep pen pangcheng pon bangso maya long Mondoli 3 pen pastor deacon secretary president atum chetong dunsi RD pidun bangso maya long ilitum aparis akurusar beni pensi arna malam than paklar pon bangso maya long rada tumta insam jin pen dodunsi mesen me et pen pachun phamlo la pen hempu Jisu Kristo ogavi mate sacrament an chodun pen hempu phan ke kroi thiplo pusi hok ponlo la pen ke ningkanar jon an sitame ke klem ke dam la pen ki joya long an sitame mithang apap hai hui kachima tha pen hempu man pen kai ke ta ke enver la pen ke panong ver jia phansi chuning ri ponlo Dolamara pen awareness talk bi Karbi Anglong TV9 News